e anhte ga lu bai si shang wa ga, dai re ai majaw gaw, ndai hpyen hta anhte rawt tara manu ai ni gaw, rawt ai ni Karai Kasang hpe anhte grau sha chyaw shangun ga. Anhte mungkan ga ntsa kaw e nga na hte sha e, anhte ru ya, si ya, lu sha na ai hte sha e, anhte hpe hkalup na gaw Yesu Hkristu ngu ai. Anhte langai hkrai Yesu Hkristu hte rau rai na hte na hkrum e, dai re ai majaw gaw, dai hpung na lama hta e anhte Yesu hte rau rai yang ngu ai ladawn hte e, nga lu bai anhte chyawm shaw ga. Anhte shakawn ai ten hta e, tat kaw dum let anhte shakawn ga nna, tsun ai re. sai, dai hte chyang e, anhte hpe galoi mung, anhte a myit masin hpe hkam ya lu na gaw, Chyoi pra ai Wenyi sha rai nga ai. Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe hkam ai rai gaw, anhte galaw mayu ai lam ni mahkra gaw, lai kaja ai ga bungli tai wa na re ai. Dai rai majaw gaw, dai hte chyang anhte jahtum hku na, Chyoi pra ai Wenyi lam rai ngu ai hpan hte e, anhte nang bai jawm sharawt ga.